Satengnga jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, secara khusus Al-Habib Umar bin Abdullah bil Faqih, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, sè abdhina amolja'aghi para masyayikh, para ulama, para pangasuh pondhuk pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Kiai Haji Muhammad Abdul Bari Muhaimin, Kiai Haji Abdul Muqit, Kiai Haji Syafi'uddin Zayyadi, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Sè abdhina hormatèn kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, tuan rumah sakeluarga, sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ pangajiân umum dalam rangka 1000 arè dhâri wafatèpon Èbhu Marrah binti Asmat, malar moghâ èsapora dhusana. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Penceramana ampon ghenna'. Ka'dinto ta' mènabi panjang lebar, karena beliau Kiai Muham ampon rabu, bân dhân kaulâ la-ghellâ'. To the point, to the point. Pet-ceppedhân kan. Dhân kaulâ sebelum maso' ka bab masalah patè, dhân kaulâ matora sala sèttong dhâbuna Al-Hafidz Ibnu Katsir. Orèng seppo ka'dinto ca'èpon sè parlo èkanèserrè, sè parlo betul-betul diperhatikan, èngghi ka'dinto mènabi ampon memasuki usia senja. Tong. Nomer dua, è bâktona para' sèdhâ'â. Mangkana, ca'èpon Al-Hafidz Ibnu Katsir, è nalèkana nafsèrèn ayat, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira," otabâ du'ana kaulâ bân ajunan sè maos, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," pas èkoca' du'a ana' soleh, èngghi, du'a ana' soleh, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." "Wa qur rabbirhamhuma," irhamhuma, kanèserrèn, Ghustè, ta' langkong kabellasèn, Ghustè, rèng seppo duwâ' abdhina. Bilâ sè cè' pentingnga? "Inda kibarihima wa inda wafatihima." È bâktona ka'dinto ampon memasuki usia senja, bân è bâktona orèng ka'dinto rèng seppo ampon para' wafata. Ka'dinto rawan. Sè partama, orèng seppo nalèkana ampon usia senja, omor 70 ka attas, 60 ka attas, 70 ka attas, kong-langkong 80 ka attas. Ka'dinto rata-rata sè anyama bhâdhân kan pon jân lemmes. Èngghi? Jân lemmes. Mon lambâ' kaulâ bân panjhennengngan tèdung nèka ghi' ngala' sè nyamana. Kaulâ bhâi usia 50 nèka pon la bânnya' apèsowan bhâdhân ampon. Mènabi Kè Moham, lèng saghâmè' kèya, ajunè. Bhunten, 17. Bhunten. 17 aja. 30, sèngko' 17. Polana salèrana ghi' 17. Mènabi beliau ghi' ghâr-seggher, pon 30 nèka parappa'na nyet-sarnyetthek enten. Tèngghi, Ma'. Kaulâ nèka omor 50, kaulâ nèka mon tèdung. Bur-lebbhurrâ kaulâ nèka mon tèdung bânnè pas mèrèng kanan, bânnè pas sanèka. Kaulâ nèka molaè ghi' kènè' ta' bisa mon ta' tèdung sanèka. Dhâddhi kaulâ mon tèdung, sala ghentang tanang pas sanèka. Mangkèn nèka mon jâgâ tèdung, osa apa toron. Padahal mon bilân kan toron dhibi'. Mon bilân nèka marè tèdung sapanèka nè sret kok. Kesset bisa. Mangkèn nèka osa apa toron sanèka. La nyo'-nyo' sakalè. Nèka sabâgiyân seppo-seppo nèka bhender. Èngghi, Pak, èngghi? Èngghi. Mèrèng sala èmèrènga, ghentang sala èghentanga, napang sala ènapanga. Kèng pakowa, amon pas dhâddhi rèng seppo, mor-omorra 70, mor-omorra 80 san la lemmes kabbhi, ternyata ta' motona ka'dinto pèlak kabbhi, pakowa bhunga bâbân. Jhâ' mon dhâddhi rèng seppo ka'dinto ta' osa parèngè, bhunten. Na'-ana' nèka sè jâ-jâjâ, alako ka Jakarta, alako ka Malaysia, dhigghâl makè ta' parèng. Kor abâ'na ka'dinto la tom-nomtom odi'en, la ta' atokaran sè ana'an, ta' ghi bughi. La ta' atokaran, la padâ hat-sehat, bârâs salamet, kobâsa ta' kobâsa dhâddhi rèng seppo? Èngghi napa bhunten? Kobâsa ta' kobâsa? Iyâ makè soghi para rabu mon ta' akor. Ghâbây napa ghi? Ghun pèra' kal-ngalkalè nèng ka'dinto nè. San la bilâ molè ka Madhurâ, pas jumpan-mapanan motorra. Bhender. San la molè ka Madhurâ, pas dhung nya'-bânnya'an dâ' nèkana karowa. Bhender, bhender, bhender. Pas san la molè ka Madhurâ, pas dhung pan-mapanan kalambhina. San la molè ka Madhurâ, pas ghun ngoca', "Mon tang dhunnya, alhamdulillah, satèya engko' mokka' anyar polè, dhisa mokka' anyar polè." Dan sè sèttongnga, "Iyâ makè engko' padâ mokka' anyar kèya." Dan sè sèttongnga sè ta' andi' pas ngoca', "Engko' dâ' sè èbukka'a." Nèka nè mangkèn sè bu arè nèka, dâri to-potona almarhumah Ibu Marrah panèka, nèka sè cè' pentingnga ponapa? Akor, kompak, sampak, bânnè masalah urusan rajâ nèka panèka. Nèka dhigghâl makè ta' rajâ, pondhut sederhana, kèng satarètanan kompak, bhunga panèka, ma. Bhender napa bhunten? Ghulâ negghu' ghi'. Bâdâ ulama dâri Samarkand, dâri Uzbekistan. Asmana Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi. Nèka ternyata menurut penelitianna beliau, tadâ' kalakowan sè palèng mabhunga ka rèng seppo sè ampon bâdâ dâlem kobhur, kecuali kalakowan bhâghus na' potona. Bânnè masalah sedekah, enten. Bânnè. Bânnè dhâddhi ompama ana'na nyedekkaè, bânnè. Tapè kalakowan bhâghus sè èkalako bân na' potona. Loh, ma' bisa? Karna mènabi bab sadaka, ma', kaulâ bân panjhennengngan orèng Kadungdung panèka rata-rata mon bab sadaka, jân dâ' budi nèka mon nyedekkaè rèng matè, bânnè jân segghut, jân rang-rang. Sobung omor, nèka segghut nèka, tong-tong, wâ'-duwâ', lo'-tello', pa'-empa', ma'-lèma', nem-ennem, to'-pètto', bân malem. Marè sanèka, rang-rang, bâ, dântè' 40. Marè sanèka, bâ, dântè' 100. Marè sanèka, bâ, dântè' naon sèttong. Marè sanèka, bâ, dântè' naon duwâ'. Marè sanèka, bâ, dântè' 1000. Marè sanèka, bâ, dântè', adâ' la. Pangoca' haol, emmon. Emmon ghânèka. Jhâ' rèng bâdâ, rèng seppona tèya holè sanè marè nyèbu, bâ, bâdâ. Ompama, bâ, terros marè nyèbu, bâ, tadâ', bâ, bersè. Kan bâdâ kan sè sanèka. Bânnya'. Anapa, can? Kobhurrâ la marè beccè'. Acarana la rajâ, ko. Dhâddhi kaulâ cè' setuju nèka dhâbu nèka, "Ayyakunal waladu shalihan fi nafsihi "Li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min salahi nafsihi." Yo. Dhâbuna Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi, "Tadâ' kalakowan sè palèng mabhunga ka rèng seppo duwâ' sè ampon sobung omor èbhândhingngaghi katèmbhâng lako bhâghussa na' poto." Dhâddhi na' poto nèka alako bhâghus enga' mangkèn panèka. Nèka mangkèn bânnè sadhâka'an, enga' empèyan mangkèn hadir ka ka'dinto. Bânnè asadhâka bherrâs, asadhâka bherrâs nèka kan tuan rumah, tè. Mon bâ'-abâ'ânè kan alèmbâi ghellâ'. Molè nèngtèng marèna. Kan bahanya mabarokah nèka. Barokah, kèng pamadhurâ, berkat. Nèka kan barokah asal nèka. Barokah nèka napa? Az-ziyadah, artèna bâdâ bhârâng tamba. Iyâ, jhâ' rèng ghellâ' dâ' napa, wah, nèngtèng, kan bâdâ bhârâng tamba. Nèka nyaman barokah, pas èkoca' berkat. Nèka sampèyan hadir ka ka'dinto, mabhunga ka tuan rumah, padahal ghellânon, mon kèng padâ maèn jur-jujuran, sènga' ta' atahlil kabbhi ghellâ'. Kèyaè ghellâ' maos tahlil, habib ghellâ' maos nèka, ghellâ' bâdâ sè maos Yasin, ghuru bâdâ sè ta' noro' ghellâ'. Bâdâ sè akèkep. Kèng alhamdulillah nèka ollè bherrâs. Kèng ten ta' sala sampèyan. Ma' sala, kè? Iyâ, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan nèka bân tuan rumah padâ ghun ètolès. Èso'ona lèngghina. Kan ghun soro so'on lèngghina, bânnè so'on macana. Èngghi, kan? Jhâ' ghulâ bân sampèyan èso'on lèngghina. Dimohon kehadirannya. Iyâ, jhâ' ghun sè pentèng hadir. Jhâ' nèka nè, mon pas kèng èbitong sè maca'a malolo, iyâ palèng saparo. Saparona èberri' berkat, saparona sè ta' maca pas ta' èberri'na berkat. Jhâ' rèng nèka ghun soro entar, kompak karowa lho. Iyâ. Dhâddhi sampèyan kompak nèka rajâ ghânjhârân. Lho, kompakka sampèyan hadir ka ka'dinto nèka. Alhamdulillah, èpadâpa' ka rèng seppona sè ampon adhingghâl omor. Insyaallah bhâkal èsapora bân Allah. Amin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto parappa'na wafatta. Ngastètè, Ma'. Ghulâ mator ka panjhennengngan. È kassa' ta' patè aman, Ka'. Rammè. Acora' sar koju', Ka'. Tegghâl ghulâ bân-tabân lakè'an, wè. Nèka, marèn Kè Moham mènabi apidato ka ka'dintowan, yâ. Salbut kali. Salbut. Èngghi, tao jhâ' apa sè èkasibuk. Nasè', yâ, Bu. Oh, adâ' ta' bisa. Wis, ghulâ bân ta' kalakè'an, wè. Binè'an ngèdingngaghi, yâ, torè. Ta' ngèdingngaghi, tenang. Nomer duwâ', parappa'na wafat. Orèng nèka mon parappa'na wafat, parappa'na naza', ghâlânon, ghâruwa pertaruhan yang sangat luar biasa. Ghustè Kanjeng Nabi dhibi' anyo'on jhâu dhâri berdialognya sètan sareng bâ'-abâ'ân sè matè nèka. Dhâddhi, mènabi ghulâ bân sampèyan nèka nalèkana sobungnga omor, kènto sètan noro' adialog. Ro'-noro', dhu' remma sè nalèkana naza' ghulâ bân sampèyan sè pegghâ'â, sè ta' imanna ka Allah. Kèng malar moghâ dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka mènta. Sèngghâ coba, nèng Rotib Haddad ka'dissa' rata-rata bâcaan sè èbâca panèka tello kalè. Oladhin, lho. Tello kalè, tello kalè, tello kalè, tello kalè. Kèng bilâ la dâpa' bâcaan Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam, ka'issa' bâca pèttong kalè. Anapa? Berrâ' nèka, Ka'. Matè Islam nèka berrâ'. Sè pas neggu' ongghu kowat panèka berrâ'. Carana kadhi ponapa mènabi terro matè Islam? Nèka, bâk-rebbhâk, bâk. Si. Bâk-rebbhâk. Bâdâ kabhâr bâk nyaman, Ka'. Mon nèka, tèngghi ghâllu nèka. Mon nèka nyaman, nèka. Bâdâ kabhâr bâk nyaman. Napa? Bâdâ orèng ghu'-lagghu' nyang mon sobung omor, nèka malaèkat nèka bhâkal toron. Pas ajemput. Sala malaèkat nèka sè ajemput pas adhâbu sanèka, can. "La, la, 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 jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa, pabhunga kakè maso' ka sowarghâ." Wuh! Senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Sèra nèka, orèng sè iman ka Allah. Dhâddhi sala iman istiqomah. Iman istiqomah. Dhâddhi abâ'na ka'dinto imanna luar biasa ka Allah, pas istiqomah. Ghulâ ngabâssaghi orèng-orèng istiqomah nèka ontong, Ma'. Ta' osa istiqomah bhâjâng, ta' osa istiqomah wiridan. Istiqomah nèng kalakowanna ta' patè ro'-noro'an orèng, ta' patè ruwi-ghâdhâruwi kalakowan orèng, ghâruwa. Ghuru rata-rata èpaontong bân Allah. "Haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najaha." Dhâddhi sampèyan nèka mon istiqomah, èpaontong. Ghulâ andi' carèta è compo' nèka. Ghulâ andi' tatangghâ nyama Madjura. Madjura nyama. Madjura panèka orèngnga ta' andi'. Lebbâr kadhâng dhâk-beddhâ kantona. Mon entar ka sabâna kassa', bân arè makè la tadâ' sè èkalakowa, pèra' ghun la abersèyan. Èrao kadhâng, padahal dâ' tamenna. Apaan sè tao, sè èrao can ghulâ? Jhâ' sakèng nemmen padi èrao kan maso' akal. Ghânèka jhâ' ta' tombu napa. Gini lèngghi tanang. Kèng pèra' ghun la èlandhu' sanèka, èlandhu'. Ètamennè cabbhi alas. Ghânèka paghâbây dhuk-pondhughân, dhung-tèdhung nèng ghânèka. Dhung-tèdhung nèng è talo nèka. Kèng mon ghu-lagghu istiqomah entar ka bârung kopi. Dhâri sakèng istiqomana co-koco bân na'-kana'. Bâ mara ta' berangkat ka talo, Mat. Ma' dâlâ sèyang dâ' iyâ, ma' dâlâ narè' dâ' iyâ. Anu ngoca' sanèka. Dhu apa? Makè la mangkat entar ka sabâ lagghu ghâllu jhâ' rèng sè ajhi paghun Ji Rusdi. Rèng compo' nèka bâdâ ajhi nyamana Ji Rusdi Sogi. Sè ajhi ghânèka kowa. Ko' makè la no-manowa, paghun la sè ajhi paghun Ji Rusdi. Ternyata mangkèn dhâddhi rèng sogi. Sè nyamana anu nè dhâddhi rèng sogi. Ma' sogi, kè. Tana sè ta' paju napa nèka mangkèn paju samiliyar satengnga. Hajji la marè. Mangkèn mowana nè perawatan. Bânnya' rèng binè' entar ka ghânèka mangkèn polana neggu' pèssè samiliyar satengnga. Dhu jhâ' lambâ' sè kabelliyâ roko' panèka cè' malarat, pas mangkèn neggu' pèssè samiliyar satengnga. Alhamdulillah, can ghulâ nèka barokana neggu' tana ghânèka, dhâri sakèng istiqomana ka tana ghânèka, artèna pas sampè' tana ghânèka ngontongngaghi. Sogi Madjura, sè seksek sèra, ghulâ, jhâ' ghulâ sè mellè. Carètana ghulâ santrè binè' ta' nemmo pondhuk. Dhâddhi pondhuk nèka la ta' kabuwâ', dhâri bânnya'na na'-kana' santrè compo', pas ghulâ posang. Èpatèdhunga dimma na'-kana' nèka apè-tampè. Pas mellè tanana Madjura ghânèka. Ghânèka mon èjhuwâl ka orèng 300 juta ta' paju. Pas èjhuwâl ka ghulâ samiliyar satengnga. Ghulâ ngoca', "Ta' bisa ètabâr, Mat." "Oh, bisa, ra. Bisa, èkowa. Bisa." Kèng dâ' toronna makè tabâr, èkowa. Kèng ghulâ enten ta' peggel, jhâ' la lonas, pon. Ghulâ ta' peggel, ten. Kèng ghulâ ghun aberri' pelajaran. Pelajaran bahwa mon orèng istiqomah ka'dinto rata-rata para tarètan orèng istiqomah ka'dinto èpaontong bân Allah. Paham ghi, Mak, ghi? Torè sampèyan solat nèka apa istiqomah? Dhigghâl, makè la ta' khoso'. Jhâ' makè ghulâ rang-rang sè khoso', ka. Mon parlo ghulâ sagudhân ta' khoso'. Dhigghâl, sè pentèng ghulâ ngabsen bân sampèyan. Sarat rukunna laksana'aghin, jama'ana torè berjamaah. Ta' khoso', dâ' masalah, sè pentèng dâ' marè. Èngghi, iyâ pon Syekh Abdul Wahhab Sya'rani, orèng sè pentèng jârèya abhâjâng, sarat la laksana'aghin, rukun la laksana'aghin, samporna è dâlem bhâjângnga, jârèya mon ta' khoso' bârâmma, jârèya la termaso' ta'zimu amrillahi ta'ala, ka'dinto ghâtè mengagungkan parèntana Allah Ta'ala. Padâ bân ghulâ nèka nèka. Ghulâ andi' ana' nyamana Tisu. Èbherri'-bherri' tisu. Orèng dâlâ sè nyama Ojhâng dâlâ entar ka gik-bugik. Ghi' buru dâteng tisuna nèka. Nèka. Sèra sè neggu' sarangan nèka. Jhâ' bâca kabbhi, Kè. Anu, bâca 20 bighi' bhâi. Nèka dâlâ potton, nèka. Dhâbuna Kè Moham ghellâ', bâdâ sarangan panas, èkowa. Èngghi. Nèka, kaulâ andi' ana' nyamana Tisu. Kaulâ andi' ana' nyamana Aqua. Nyamana Santri. Nèka. Santri nèka, sè nèka nè, nèka santrè nèka, santri nèka, angghep ana' ghulâ nè. Nèka ta' patè pènter. Kèng mon èolok nèka santri panèka, nèka mancal mon èolok. Santri, èngghi. Tisu nèka rèng-kèng malolo, kèng mon èolok ghulâ, abit ghulâ sarè-sarèyan. Sèttong bâkto ghulâ bhuto sendok. Dâmma tang ana' sè nyama tisu rowa. Tisu, pagghun ta' ngèdingngaghi. Su! Temmo bân ghulâ nèng è kamar, temmo maèn game. Dâmma, Cong, molaè ghellâ', Cong. Napa bhâi? Engko' ro-nyoro bâ'na, anapa, Ma'? Nyarèyaghi nanowa. Sendok tello'an, yâ, Na', yâ. Èngghi, mangkat, Pa'. Mangkat. Tarèng ollè pètto', Pa'. Soro ngala' tello', pas èberri' pètto'. Ma' ngala' apa pètto', Cong, jhâ' engko' soro ngala' tello'. Mellè ta' nyoro polè. Jhâ' korang lè ta' bâli polè. Sè santri, Ka'. Nèka ghulâ ghi' ta' madâ' remma nèka la lonca' kadâ'. Santri, èngghi, Bâ. Sanèka. Wa, Na', ngala'aghi sendok, Na'. Èngghi. Tarèng ngala' gellas. Bo, bo, bo. Engko' nyoro ngala' sendok, Cong, ma' bân pas ngala' gellas, èkowa. Kaloppaè ghulâ. Gendheng nèka. Gendheng. Akhèr pas ngala' sendok. Sala la gellas pas sendok. Ghulâ pas ngoca' salaku orèng towa. Engko' andi' ana' tisu makè pènter, ko' ta' kobâsa sakalè. Mon èolok ta' lem ngèdingngaghi. Engko' andi' ana' santri rowa dinah ko' makè dhu-budhu. Jhâ' rèng mon èolok rowa cè' ghâtèna. Padâ bân sampèyan. "Hayya 'alas shalah." Makè ta' patè khoso', bruk mangkat ka masjid, Pa'. Ghâghâ ghânèka. Ghâghâ. Tèmbhâng dâ' iyâ, "Hayya 'alas shalah." La asar, mètè' roko', Pa'. Padâ bân Jum'atan mangkèn, ghuru. Jum'atan, kan bânnya' sè ngangghuy Jum'at plus. Dâ' remma Jum'at plus nè. Mangkat di-mudi, molè kadâ'. Padâ bân haji plus. Haji plus nèka mangkat mudi, molè kadâ'. Ghuru haji plus nyaman. Mangkèn bânnya' ampon sè ngangghuy Jum'at plus. Tan padâ tanya'aghi, adzan bârâmpa rowa, kowa? Adzan pertama, woh, abit jârèya ghi' aroko' polè. Bâdâ. Sip. Empèyan mon ngoca' bâdâ, lècèk. Mon ngoca' bânnya', ghulâ parcajâ. Coba ta' man-kaman. San la adzan kedua apa ètanya'aghi? Adzan bârâmpa rowa? Kedua. Sapa sè morok, Ma'? Sapa sè maca khotbah? Sè maca khotbah kèyaè rowa. Huh, abit rowa. Aro biyasana mon maca paghi' nges-merengnges rowa. La roko' wi, roko'. Ghânèka para rabu, makè la pènter, makè la pèlak maca kètab, mon pas enga' ghânèka. Iyâ padâ bân ghellâ'. Andi' ana' cè' pènterra, pèlak pamaca kètab, Pa'. Pèlak, kèng pas nga' nèka mon iyâ pas ta' patè ngèdingngaghi. Ghâbây napa ghi? Pas bâdâ rèng toboro panèka. Huh, ghi' ta' adzan lè bâdâ è masjid. Huh, ghi' ta' èolok lè bâdâ è masjid. Bâ kowa ghâghâ ghânèka. Perjalanan jauh nèka bânnè dâri Toboro ka Jakarta. Perjalanan jauh nèka dâri ajân roma ka masjid. Dâri ajân roma ka masjid nèka makè ma'-semma' 100 meter ngangsor. Kan la lambâ' ghi. Jhâ' ècurigai ommat Nabbhi Muhammad nèka jhât nakal sè abhâjângnga. Buktèna, asal kan bârâmpa, ghuru? Jhâ' 50. Faradallahu ala ummati sab'a khamsina sholatan. Allah aberri' kawâjibhân dâ' ka ommaddhâ ghulâ 50 sholat. Padhâbuna Nabbhi Musa, "Raji' rabbaka, raji' rabbaka, was'alhut takhfifa, fa inna ummataka la tutiq." Bâli polè, bâli polè. Ta' kèra mampu, ten. Ta' kèra mampu, kan nakal. Bâli polè mènta karènganan. Pas marè sanèka pas karè sèghâmi'. Marè sanèka pas adhâbu Nabbhi Musa, "Bâli polè." Pas akhèrra karè lèma'. San la karè lèma' pas ghi' adhâbu Nabbhi Musa, "Bâli polè, ko." Ten, hatta stahtaitu. Go, todus ghulâ. Jhâ' ta' bâli polè lèma'. Nèka para rabu lèma' nèka bânnya' sè ta' sukses. Bânnya', terutama abhâjâng sobbhu, adzan yang tidak dirindukan. Padahal èberri' nèng duwâ' sobbhu nèng. La, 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 jhâ' nya'-bânnya' tolghâs duwâ' bhâi. Nèka bânnya' sè ta' mellè. Nèser ka sè ca'-bâca'an nèng masjid rowa. Tadâ' para' tok-ngatok. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Pas bâdâ rèng lèbât, pas ngoca' sanèka. Huh, mon katondu maca bâca'an, tapè ta' nyèpper. Bâdâ tadâ'? Ghulâ usul ka sampèyan. Siap. Tapè nèka bânnè rèng kanto nèka. Palèng alako kalowar sampèyan, ka Sorbhâjâ napa ghâruwa? Entar rèng kanto la, kan? Torè mon sè rèng kanto, ollè ghulâ usul kerja sama, ghellem. Lakè'an soro solat berjamaah, binè'an soro aghâbây ring-ghuring. Bi' kopi sabâ' nèng è masjid, insyaallah jârèya. Ongghuwân. Maso' akal ghânèka. Oh, tenang ya, pas sampai kopian nèng masjid. Bhender, bhender. Ollè, kè? Ollè. Can sampèyan, mon pas ta' èhlas, dhu, ma' caca èhlas, Ka', sè pentèng torè, dâri masih kenceng orèng solat berjamaah. Bhender. يجوز للقيم بل يندب أن يفعل ما يعتاد للمسجد من قهوة أو دخون أو غيرهما مما يرغب نحو المصلين وإن لم يعتد قبل إذا زاد على إمارته. Onèng ta' kitab fikih. Ollè èkaandi' pengurus takmir masjid, ngala' kassa masjid, aghâbây kopi kaangghuy orèng sè ajamaah solat ka masjid. Otabâ napa bhâi sè pentèng makenceng ka orèng sè asolat è masjid. Tapè kènga'è, bilâ nambâi kamakmuran masjid. Mon kèran ta' makmur nambâi kamakmuran masjid, dinah makè ta' berri' kopi. Mon ngala'è kassa masjid, kèng mon ngala'è sampèyan, ghâghâ. È compo' nèka bâdâ dhisa nyamana Dhisa Peltong. Bâdâ rèng soghi kassa nyamana Ji Karimullah. Bân-sabbhân Ramadan nèka bâdâ penobatan, biyasana bâdâ penobatan jamaah solat terrajin ollè ranking. Ranking pertama ollè sapè. Bhunten ongghuwân, ghi. Ranking kedua ollè embi', ranking katello' ollè pèssè. Asmana Ji Karimullah. Èngghi, ghi. Jhâ' ghulâ sè pidato malolo. Bâdâ sè ollè hadiah umroh. Ghâruwa bâdâ masjid èberri' kulkas ghâruwa. Èberri' tolèsan, boleh mengisi dan boleh mengambil. Alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil. Ta' patè mengisi. Saudara, mon ta' èpasè nèka malarat nèka. Apa polè pas nèka, mon bâdâ rèng soghi kanto, soghi talèbât, pas ngadu ngoca', "Pengumuman, kampong ka'ènto èso'ona lèngghina lagghu' solat sobbhu berjamaah nèng masjid nèka dilaona 50 èbuwân." Oh, mon ta' ngabbher, ya. Apa mènabi nèng è masjid pondhuk, ta' kobâtèr ghân santrèn bhâi la èbuwân. Ta' èngghi? Nèka masjid kantowan. Èngghi. Bâk malarat para rabu. Torè, mandhâr, mandhâr bâdâ perubahan. Amin. Kaulâ ta' bhâsa, ta' bhâsa rè'-rè', mangkèn sè pentèng sampèyan bab nga' nèka, malar moghâ kaulâ bân sampèyan mandhâr dhâddhi orèng saè. Pon. Saka'dinto, sè bhâdhi padâpa', ka'dinto Kè Muhammad, Kè Muhammad ampon rabu. Alhamdulillah, Kè Muhammad rabu. Panas, nèng. Kè Sofiuddin, duwâ nèng kènè', kènè' molaè tahan. Ka'dinto Kè Muhammad ampon rabu, malar moghâ dhâggi'ân dhâddhi èlmo sè manfaat barokah, beliau terros sehat lanjhâng omor. Èngghi? Kaulâ ghi' ngallèya ka Ghâggher Bhângkalan. Ghi' osa lèbât ka bârâ', lèbât ka bârâ' èngghi, ka Kombhângan, ka Katol ka'dissa'. Malar moghâ paghi' terros ka Sorbhâjâ pangajiân. Saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.